Báiyain, añára bídiyo ibár mazé sai, Jenerel Ne Wine hókumotóre hátot loónor fore Ruáingga musúlman ókkolólla bóliyoré fañssán bodda bodda golti fáicela goijjé. Báiyain ókkol, yián noth rakíba de matár mazé, e bídiyo kintú hár uggúa Arkanor maincólla dorhar. Eskip gorí zaiba mani onorá nizor mistek nize goríba de yá. E golti fáicela íin honnín añára sai. Mistek nombor 1. 1982 mazé ze súlor mazé Jenerel Ne Wine hókumotór átot loiyé militeri kú goríyoré, é súlor mazé Ruáingga ókkolóre asté asté decóttu bad gorá cúru goijjé. Mistek nombor 2. Yíanttú 8 bosór fore, yáni 1970 zobanar mazé Jenerel Ne Wine Ruáinggar zekkán aidentiti asé, Ruáinggar zekkán ót asé, yíanoré hótom gorí di félaiyé. Bólke yíanttú de 20 bosór age sailé, yáni 1950 zobanar mazé Ruáingga kintú decór mazé bút di faittó. 3 lombor mistek. 1978 mazé Jenerel Ne Wine Operation Naga Ming lonc goijjé, yáni Operation Naga Ming hoiyóre uggúa moksús banaiyé. É operecon íbar mazé Ruáingga ókkolóre becá bicí zulúm goijjé, becá bicí rep goijjé. É zulúm íba Ruáingga ókkolé bordac gorí nofarí 2 lak Ruáingga Bangladecór mazé aigíl goi. Tói aró becbák Ruáingga ókkolóre eres gorí félail. Mistek nombor 4. Yíanttú 4 bosór fore, yáni 1982 mazé Thai Renza zekkán lo banail, yáni sitizensip lo. É sitizensip lo íbattú Ruáinggare 135 dóilla koumor bútottu bad gorí di félaiyé. Tóile 1982 age kintú Ruáingga 135 dóilla ze hodún zati accíl, ítarar bútore gona accíl de yá. Ehón kintú yíanottú bad gorí di félaiyé. Tói tarfor ze ze maincóttu sitizensip accíl, Thai Renza kard accíl, íinoré asté asté loi féla cúru goijjé. Zeén niki honóggua manúic cek pousottu zar, honókkan rastattú zar, hókumotór maincé cek pousottu loi félaitó, báhana ekkán daháiyoré. Ziyán kintú añára nize baze prektisor mazé deikkí. Jenerel Ne Winor 5 nombor golti. Bola zurite Ruáinggattú aidentiti loi félaiyé, Ruáinggar ót ókkol loi félaiyé. Tói tarfor Ruáinggare hoódde ki tuáñra nizoré nize Ruáingga nohoiyó. Tói tarfor Ruáingga ókkolóre Bangladecór lebel lagai di félaiyé, yáni Bangladecótta banai di félaiyé. Tói yíanttú lótiyoré Ruáinggare Bormár mazé, hás torfé añárár Arkanor elakar mazé ze hodún oinno zati asé, ítara ki hoóa cúru goijjé, ítara Bangladecóttu accíl de koum ókkol, Bangladecóttu accíl de Bangali ókkol. Mogor saitó gilé kintú noó yá. Arkan yían ekkán kintú añárar Ruáinggar átor mazé accíl de dec. Yá nizor dec nize añára ide hone hoór, añáráre uldha Bangali banai di félaiyé. Jenerel Ne Win oónor zoriya Ruáinggar hodún eén hóti óiye, ze hóti Ruáinggare honó zobanar mazé honó hókumotór maincé nógoré. Jenerel Ne Winor zobanattú lóti Ruáinggalla hóti goróiya, Ruáinggare nac goróiya, dóngco goróiya, Ruáinggare sairó mikkáttu lussán goróiya uçá cúru goijjé dé. Yár age kintú Ruáinggare hóti goillé eddúr hóti goróiya Ruáinggalla nuaccíl. Bídiyo zodi fottí dinor díkka gom lagedde óile Assalamu alaikum.